Nyang lôn peugah bak droen, syedara-syedara sekalian, Allah sebenarnya cukup sayang keu geutanyoe. Cuma nyang kadang-kadang geutanyoe hana tateupeue watée geutanyoe geusayang di Allah Subhanahu wa Taala. Geupeutreun Al-Quran sebagai pedoman. Karena geutanyoe geuciptakan di Allah. Sigohlom geutanyoe geuciptakan di Allah, jauh, jiôh uroe jih. Jauh sebelumnya Allah geupeugét alam, geupeugét tumbuh-tumbuhan, nyang geupeugét manusia, geupeugét alam teumpat tinggai geutanyoe. Watée troh keunoe u alam nyan peue tapajoh, geupeugét tumbuh-tumbuhan di Allah Subhanahu wa Taala. Takalon pedoman nyang geupeutreun di Allah, "Zalikal kitab." Nyoe kheueh Al-Quran geupeugah di Allah. Keupeue Al-Quran? Hudal linnas, sebagai peutunyok bagi manusia, sebagai pedoman dalam meniti kehidupan, agar geutanyoe jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih, nyan pedoman geutanyoe nyang pertama. Óh nyan geupeutreun, geu-utus Rasulullah, Rasulullah geuba pedoman keu geutanyoe. Maka jih geupeugah Rasulullah, "Lôn geu-utus di Allah pertama untuk memperbaiki budi pekerti, nyak gét akhlak, ban ka gét akhlak, geutanyoe ka bisa menerima segala sesuatu informasi yang geusampaikan di Rasulullah sallam." Rasulullah geupeurunoe geutanyoe pakriban meuakidah nyang gét, pakriban meutauhid nyang gét, pakriban berakhlak nyang gét, pakriban ibadah nyang gét, pakriban tabangon komunikasi hubungan antara sesama beugét. Meunyoe pih na kadang geutanyoe han sanggôp tacok peulajaran bak Al-Quran, han sanggôp tacok peulajaran bak hadis, Allah geubangkitkan tiep 100 thon, geubangkitkan ulama untuk mengembalikan manusia kepada ajaran yang sesungguhnya. Sampai troh bak binatang. Nyang lôn peugah malam nyoe beuôt bak droeneuh. Sampai troh bak binatang di Allah Subhanahu wa Taala geubri keulakuan nyang gét nyang bisa ditiru oleh manusia untuk bisa diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Malam nyoe lôn sampaikan bak droeneuh, ambillah neucok lhée boh tabiat binatang supaya droeneuh bahagia di dunia dan bahagia cit di akhirat. Nyang pertama, neucok tabiat manok agam. Ulôn droeneuh sebagai pemimpin, adakala pemimpin terhadap droe teuh keluarga, mungkin di gampông geutanyoe keuchik, mungkin di gampông geutanyoe teungku imum, mungkin na jabatan nyang leubeh rayeuk lom. Peue tabiat nyang gét bak manok agam? Manok agam rasa tanggung jawabnya luar biasa. Neukalon teuk manok agam. Watée jiéh lam geureupoh, meunyoe manok tapeugét geureupoh, leupah jiék manok lheueh mugreb tatôb geureupoh. Óh insya, lheueh insya neubuka geureupoh. Neulhôh ngon teuntée lam geureupoh, nyan manok agam jiéh rab babah pintoe. Manok inong keudeh. Pakon? Itu diberikan perlindungan. Beungoh uroe, itreun, habéh itreun manok agam, habéh itreun manok inong. Jak keumireuh lé manok inong, jak keumireuh lé manok agam. Óh iteumeung makanan lé manok agam, ihôi, neudeungoe babah manok agam. Kon, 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 kon. Ihôi, itroh aneuk, ikeubah makanan, jak keudeh ho laén. Nyan arti jih, na saboh tabiat bak manok agam leubeh mementingkan kepentingan umum di atas kepentingan pribadi. Bék geutanyoe uban na jabatan bacut, uban na péng bacut, keu geutanyoe ilée takue. Geutanyoe bék lagée catok dalam udeb. Catok mandum-mandum geutarek ukeue droe, catok ukeue droe, catok ukeue droe. Jadi hana catok nyang ukeue gob. Jadi bék lagée geutanyoe, lagée nyang ka idrop di KPK baroesa, Menteri Sosial. Masa dana Covid, dana sosial diambil untuk kepentingan pribadi, untuk kepentingan para pendukungnya. Ya, dalam Islam sangat salah. Jadi, han peue laén ka han ék tacok peudoman bak Quran, han ék tacok peudoman bak hadis, han ék tacok peudoman nyang ka geuwarisi lé para ulama. Tameungon ngon binatang mantong gét jih akai. Nyan nyang phon. Kemudian nyang keudua, geutanyoe beujujur lam udeb. Pakriban jujur lam udeb? Allah geubri ujeuen meuuroe-uroe. Allah ka geupeurintahkan, ka geusiapkan bak Nabi Nuh kapal untuk menyelamatkan dirinya dan beberapa orang yang mau beriman kepadanya, beriman kepada Allah, agar mereka bisa selamat. Watée ujeuen ka padum-padum uroe, geuhôi saboh mirah pati lé Nabi Allah Nuh. "Hai mirah pati, ka tulông lôn siat." Pakriban lôn tulông Nabi Allah Nuh? Nyoe ujeuen ka padum uroe ka. Nyoe na alamat banjir rayeuk. Tacipo siat hai Merapati, tatreun bak teumpat nyang lhok, tacidong hinan, óh na ka ié rayeuk geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Ibeudôh Merapati deungon sangat patuh, imita teumpat nyang paleng lhok, idong Merapati. Ubai idong Merapati, ka na sikhan Merapati, ka na sikhan aki Merapati. Nyang Merapati uroe jih bèk neubayang droeneuh sabe ngon Merapati uroe nyoe. Nabiullah Nuh 950 thon udép geuh, ma ubena rayeuk, ubena Merapati geuh. Bèk neupike Merapati uroe nyoe. Jadi Merapati nyan idong, bai idong sikhan ié, sikhan aki jih ié bak Merapati. Ipo, bagah-bagah keudeh ipo. Jak peuleumah bak Nabiullah Nuh, nyoe 'oh noe ka basah aki lôn, Nabiullah Nuh, banjir ka ié. Maka geucab lé Allah Subhanahu wa Taala bak aki Merapati nyan, sikhan putéh, sikhan mirah. Nyan tanda jih Merapati nyang jujur. Jadi, pakiban fakta di lapangan, meunan fakta nyang ipuwoe keu Nabiullah Nuh. Meunan kheueh geutanyoe dalam udép nyoe, hendaklah geutanyoe menjadi manusia nyang jujur. Saboh teuk dalam hal ketaatan. Ikutilah olehmu tabiat anjing, niscaya kamu bahagia di dunia dan akhirat. Pakiban tabiat asèe? Ada ureueng geukheun, kiban kah, kiban droe lagèe asèe. Nyan geujok nyang hana gèt. Sabab asèe jih na dua boh tabiat nyang kontradiktif. Na tabiat asèe nyang gèt, na tabiat asèe nyang hana gèt. Na tabiat asèe nyang gèt, tabiat asèe nyang gèt adalah asèe binatang nyang sangat mudah dididik. Asèe hana payah peurunoe dua goe jih. Meunyoe uroe nyoe tapeucom sabè bak asèe, sampoe 'oh maté turi nyan bèe sabè. Meunyoe uroe nyoe tapeucom bakong ijo bak asèe, sampoe bulan sajan ituri, ureueng nyan na geumè bakong sajan. Beda ngon geutanyoe. Geutanyoe meuseu adan han sép teuga, han sép teuga peugah. Kadang-kadang ulang-ulang peugah. Watèe udép sidroe teuk na adan hana tajak. Watèe na peurumoh teuk adan hana tajak cit. 'Oh na meulintèe na adan hana cit tajak. Kadang-kadang ka na tucoe. Tapeugah meunoe teuk meunyoe ka na cit teuk, nyan hom, ka keulujak, hai lujak di bawah cit. Tapi beda kan? Cukup beda ngon asèe. Asèe nyan tapeulara asèe. Po lhèe malam tabeudôh. Soe nan taboh asèe? Taboh nan asèe miseue si Black. Po lhèe malam tabeudôh. Tabuka pintoe likot, Black. Sôk ijak, idong ikeu, idong ikeu. Na tabi eumpeuen iwèe-wèe iku, hana tabi eumpeuen pih iwèe-wèe iku. Tatôp pintoe takheun, pih gah asèe. Eunteuk tabeudôh lom, tahôi lom. Asèe, Black, ijak lom. Tabi makanan, hana tabi makanan, tetap ijak. Maka sangat setia dia sama tuannya. Nyan asèe. Jadi ada nilai positif bak asèe, taat kepada tuannya luar biasa. Jadi apapun yang diperintahkan oleh tuannya, dia siap melaksanakannya. Asèe sangat cerdas. Cuman sikap buruk nyang na bak asèe nyoe adalah nyang hana jeuet tapakèk oleh manusia, asèe makhluk nyang paling rakus. Dia tidak pernah cukup pada saat memakan sesuatu. Setiap hari, setiap saat, dia tetap rakus. Tapi na ureueng kheun, "Oh, meunyoe taat geutanyoe, asai ka geuadan tajak u meuseujid, berarti tanyoe lagèe asèe, ya." Na ureueng kheun meunan bak lôn. "Oh, meunan Teungku, meunyoe taat geutanyoe, watèe adan tajak u meuseujid, watèe geutham tapiôh ujong nyan lagèe asèe, ya, Teungku." Nyoe lôn peugah, lagèe asèe geuh. Tapi tatkala na geupeurintahkan taat, hana tem taat, nyan lagèe asèe, asèe pungo. Cuman soe neujok, neujok asèe geuh, neujok asèe pungo. Jadi, meunyoe hana pih pat laén peulajaran, bak binatang na peulajaran nyang jeuet tacok, nyang bisa taterapkan dalam kehidupan supaya geutanyoe terarah, terbentuk saboh kepribadian. Na padum-padum boh teuk jeunèh binatang nyang peureulèe tatiru, tapi hana lôn sampaikan bak kesempatan nyoe, insya Allah lôn sampaikan bak kesempatan laén. Jadi, mudah-mudahan ada manfaat. Lebih kurang mohon maaf.